Dan lagi ditanyai oleh orang akan Nabi SAW daripada kesempurnaan iman, maka sabdanya, as-sabru was-samahah. Artinya, kesempurnaan iman itu sabar dan murah hati atau memaafkan kesalahan manusia. Ya, jadi sabar dan samaha. Samaha macam mufti orang panggil sahibus samaha. Samaha ni orang yang memang berlapang dada dan memaafkan daripada orang lain, yang dipanggil as-samaha. Itu apa namanya? Kesempurnaan iman, ya, sabar dan berlapang dada. Terus. Dan berkata Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, "Buniyal imanu ala arba'i da'aim, al-yaqini was-sabri wal-jihadi wal-'adli." Artinya, didirikan iman itu atas 4 tiang. Pertama, yakin, yakni ma'rifah yang putus. Yang putus, yakin sungguh-sungguh lah. Dia tak bergerak dah. Terus. Kedua, sabar, yakni sabar daripada segala kesakitan dan kesusahan, dan sabar daripada menjauhi maksiat kejahatan. Nanti dia akan bagi, sabar ni terbagi 3. Sini sudah ada bayangannya. Kita bila bercakap sabar tu, sabar atas musibah yang melanda kita. Yang tu sajalah. Yang tu sabar yang paling ringan. Yang lebih berat daripada itu, sabar melaksanakan taat. Kalau tak sabar, tak pergi main subuh. Ya kan? Itu mesti kena sabar. Tak sabar kah, tak puasa lah. Tak sabar kah, tak pergi tadi. Tak bangkit sembahyang subuh. Kena sabar lah. Jadi sabar atas musibah itu nomor 3. Sabar yang paling ringan. Yang nomor 2, berat sikit, sabar melaksanakan ketaatan. Yang lebih hebat daripada itu lagi, sabar meninggalkan maksiat. Walaupun maksiat itu sudah terdedah di hadapan dia. Apakah lagi maksiat itu memang ada depan dia. Kalau dia nak buatlah, tak ada halangan. Maka sabar itu luar biasa. Sabar meninggalkan maksiat. Itu nomor 1. Pahalanya paling besar. Nomor 2, sabar mengerjakan taat. Nomor 3, sabar ke atas musibah yang berat. Contoh sabar yang paling hebat untuk meninggalkan maksiat, seperti sabarnya Nabi Yusuf alaihi salatu wassalam ketika digoda oleh Siti Zulaikha. Itu termasuk sabar yang tinggi. Pasal apa? Berhimpun 5-6 macam. Tapi Nabi Yusuf sabar. Tak buat maksiat itu. Selamat dia. Kalau tak sabar, dia buatlah. Yang dia sabar, maka dia berjaya. Macam mana? Pertama, Nabi Yusuf ni anak muda. Anak muda ni, bab yang tu memang apa namanya, gairah sangat lah. Ya kan? Yang kedua, dia di perantauan. Dia bukan di kampung sendiri. Kalau di kampung sendiri, mungkin dia tak buat. Masa pergi Singapura, tak ada siapa kenal dia. Pakcik dia pun tak ada, Pak Ngah pun tak ada. Siapa pun tak kenal dia. Pasal di London, tak ada siapa. Kalau di kampung, banyaklah adik-beradik, banyak keluarga. Tahu, dia tak mau buat lah. Kan Nabi Yusuf di perantauan, bukan di Kanaan, bukan di Palestin. Dia di Mesir. Pertama dia anak muda, darah muda. Yang kedua dia di perantauan. Yang ketiga, segala asbab mendorong dia untuk itu. Kan waghallaqatil abwab. Siti Zulaikha yang mengajak Yusuf berbuat zina ini, dia telah kunci semua pintu. Kan dia pembesar negeri Mesir, tentu rumah dia ada pagar. Pintu pagar dia kunci, pintu depan dia kunci, pintu tengah dia kunci, pintu bilik dia kunci. Dalam bilik saja lagi 2 orang. Mana nak? Orang kata, kalau kata pintu tu buka, orang tak mau lah kan ni. Kunci-kunci habis semua. Waghallaqatil abwab. Artinya segala-galanya mendorong untuk Nabi Yusuf buat. Kemudian pula Siti Zulaikha bukan gunakan bahasa yang sindir-sindir. Bahasa yang buka kulit pisang nampak isi. Macam tu lah. Bahasa terus terang. Waqalat hai talak. Qala ma'azallah. Dia tak mau. Dia tak mau. Sabar sungguh.
sabar meninggalkan maksiat. Dikatakan bahwa Nabi Yusuf ketika itu melihat gambar bapak dia. Itu wasilah dia, asbab dia. Dia takut kepada Allah, tapi dia merasakan, dia nampak macam pak dia menjelma di depan mata dia. Macam menegur lah. Itu yang ada cerita dalam tarikat tu, apa namanya, yaqazah atau istihdar guru. Kita perlu membayangkan guru kita selalu mengawasi kita. Allah Ta'ala memanglah, tapi untuk yang terdekat kepada jiwa kita, anggaplah kalau guru kita bersama kita, kita buat benda ni. Kita buat. Nah, jadi macam tu. Dia nampak bayangan pak dia. Apa namanya? Kan pak dia orang yang saleh, seorang nabi, apa namanya, Nabi Yaqub. Tuan dia pun Nabi Ishaq, tuan dia pun Nabi Ibrahim. Keturunan baik belakang ni takkan apa benda macam ni. Maka dia pun qala ma'azallah, aku tak mau. Sedih nampak gambar pak. Itu pada asbab zahir. Jadi gambar apa, menghadirkan wajah guru itu penting juga. Dalam tarekat ada ilmu itu, supaya kita tertegur daripada mengerjakan benda yang tak baik. Jadi kan sabar sungguh Nabi Yusuf. Segala-galanya mendorong untuk buat yang tu, tapi dia sabar. Jadi itu maksud ma'rifat yang utus. Memang ma'rifat dia mantap. Yang kedua, sabar sudah. Yang ketiganya? Ketiga, perang sabilillah atau memerangi hawa nafsunya dan melawan akan dia. Keempat, adil akan segala rakyatnya dan segala mukmin. Ya, jadi empat ini tiang-tiang iman, yaitu yakin, sabar, jihad, dan adil.